untuk menjayakan acara keamatan kita pada hari ini. Saya ingat pada tahun 2022 saya di sini berkempen di dalam dewan ini, kan? Pada waktu itu malam, saya ingat, dan saya minta maaf juga kepada mendiang Mas Lan Baginda. Hari itu dia meninggal, saya tidak dapat hadir. Saya minta maaf, saya minta maaf betul-betul ya. Ada, tapi saya harap ada juga wakil saya yang datang, kan? Ada yang datang. Saya kita selaku ahli parlimen atau selaku wakil rakyat, kita mencoba sebaik yang mungkin untuk kita bawa sebanyak mana pembangunan ya datang ke Kota Mulud. Saya mungkin kamu selalu dengar tidak di parlimen saya bercakap tentang ada satu lagi jalan yang saya cakap, walaupun saya tidak cakap spesifik Kampung Bukit, tetapi yang selalu saya sebut juga Kampung Mangkulat, Pinolobu, Podos. Ya, untuk pengetahuan semua, jalan Kampung Sayap yang dulu kita panggil Sayap Terintidon Talungan, tetapi dia panggil sudah di Sayap, saya lupa sudah nama Kampung Sayap. Tapi bayangkan Kampung Sayap yang antara yang lama sudah diperjuangkan hanya lulus pada tahun 2021 ya, daripada tahun 2019 lagi pada penggal pertama kita bising waktu itu kita hantar surat hanya lulus pada tahun 2021 dan hanya mulai dibina pada tahun Desember 2022 ya, tahun 2022 dan masih lagi berlangsung sampai sekarang. Itu pun saya selalu masuk juga, saya pernah pergi cek lagi balik pada tahun ini progres, kita tanya dengan JKR apa sudah jadi, masih sedang buat, tapi masih itulah, masih ada tanah dan sebagainya. Jadi ada beberapa kelambatan di sana. Kita sebagai wakil rakyat pun kita coba, dan itu memakan peruntukan sebanyak 145 juta ringgit. Itu pada tahun pada penggal pertama waktu itu. Bayangkan juga untuk kampung Tengkurusnya jalan Tengkurus, Lahana Sokid, Lahana Siba lulus pada tahun 2020 ya, hanya mulai dibina pada November 2022. Itu menelan belanja sebanyak 67 juta ringgit. Jadi saya akan terus berusaha. So, saya banyak kali sebut nama kampung-kampung ini, walaupun tidak spesifik saya sebut bukit, tapi Pinolobu, Mangkulat, Podos ini sebab dia satu ring nih, orang bilang satu ring. Jadi inilah antara perkara-perkara yang kita kadang-kadang sebagai orang Sabah, saya sedih juga lah. Pada tahun 2025 kita masih lagi dalam apa orang bilang kadi orang putih lah. Basic necessity pun kita masih belum lengkap lagi. Tetapi saya cuba sedaya upaya pada RMK 13 ini kita akan sebut lagi satu kali, dan kita mohon RMK 13 Kampung Podos ya, Kampung Podos, Kampung Pinolobu, Kampung Mangkulat, termasuk Kampung Bukit ini. Nanti kita minta satu kali lagi Kerajaan Persekutuan untuk memasukkan jalan-jalan ini dalam rancangan RMK ke-13. RMK 13 ini sebenarnya Julai berlangsung. Itu saya tidak tahu berapa lama lagi kena lulus lah ya, tetapi kita berusaha lah sebaik mungkin ya. Tadi tuan ketua kampung ada juga cakap beberapa perkara pasal dewan, pasal pasal dewan lah, salah satu dia lah kan. Saya ingin memaklumkan juga di sini, walaupun barangkali saya ini kuat betul melawan, itulah barangkali susah juga untuk tidak tahulah macam mana ini, untuk macam mungkin kita minta untuk beberapa proyek-proyek kecil lah, terutamanya dewan ini. Contoh Dewan Gaur yang saya sudah coba usahakan. Dewan Gaur sejak belum lagi sampai Bukit ini, baru Dewan Gaur yang di sana masih kayu. Saya tidak tahu itu di zaman berapa lagi itu yang dibawa tempat gaman milik. Nah, masih lagi daripada gaman Dewan Gaur, Dewan Tamu Darat, Dewan Biasau, Dewan Tempasuk. Saya tidak mau cakap saya tidak mau cakap banyak beberapa kampung ini. Inilah dewan-dewan yang masih kayu ini waktu itu, dan masih yang pakai zinc punya dinding. Ini yang saya coba usahakan daripada mula yang penggal kedua, sebab memandangkan kita sudah dalam kerajaan madani ya. Saya adalah ahli parlimen kerajaan, walaupun mulut saya bising. Daripada saya kerajaan sampai saya jadi pembangkang, sampai saya jadi
jalan balik, mulut saya tiap kali berhenti, bising sudah. Dan sebab pada saya sayang Pak, rugi kalau kita tidak bercakap, ya, kalau kita tidak bercakap pasal hak kita. Jadi bila saya bercakap dan saya minta sebenarnya dewan-dewan ini kan projek kecil, tidak Bang, saya minta sama Kementerian Luar Bandar, Kementerian Dorong panggil dari Dorong sekarang ini Kementerian Desa dan Budaya, Kementerian Kesejahteraan Desa dan Budaya, KKDW, ya. Kadang-kadang pandai juga kita berkecil hati lah, cakap terus terang. Siapa saja yang saya tidak jumpa? Saya tanya. Saya sudah jumpa setiausaha politik, lain-lain masa. Saya sudah jumpa timbalan menteri, mungkin timbalan menteri tidak power. Saya sudah jumpa juga dengan KSU, saya terbang pergi KL untuk minta dewan-dewan ini. Dan saya sudah jumpa juga bantuan sudah kami sebelah menyebelah dengan TPM 1. Saya minta projek-projek kecil ini, pasal tadi ketua kampung dia selalu sebut amokogos, wah. Sebab dalam 1 tahun peruntukan parlimen hanya ada 2 juta untuk projek mesra rakyat, yang projek fizikal. Projek fizikal ini hanya ada 2 juta dalam 1 tahun, itu pun pada tahun pertama kalau kamu ingat dia kena potong lagi 1,3 juta pada 2023. Waktu itu baru naik pelan-pelan setelah kami bising-bising di parlimen, ya, barulah naik perlahan-lahan 2 juta. 2 juta untuk projek mesra rakyat untuk fizikal. 2 juta ini pun saya sebagai ahli parlimen memang saya bagi rata. Terpaksa saya bagi 500. Jadi ada tempat-tempat yang saya tidak dapat tunggu. Contoh macam mungkin kalau dewan, sebab dewan gaur ini, kalau daripada BQ pejabat daerah harga dia 450.000. Sekarang ini saya lupa pula kita pernah buat dewan pula Pinolobo. Ya, dewan Pinolobo kita buat waktu itu pakai peruntukan pusat khidmat pakai peruntukan pusat khidmat tahun 2020 boleh lah pakai waktu itu 250.000. Waktu itu harga dia begitu. Tetapi sekarang sudah tahun 2025, 5 tahun selepas itu harga barang naik. Amokogos sudah nih. Tidak dapat sudah untuk 250.000. Kalau 250.000 tutup mata lah boleh. 1 tahun barangkali kita boleh buat banyak dewan. Tetapi ini tidak dapat. Terpaksa berkuasa yang lain. Jadi untuk yang peruntukan itu sebenarnya saya coba untuk minta daripada kementerian-kementerian. Ya, tetapi memandangkan rezeki kita